Yes, comrades. Good morning. Mwasuka bwanji, mwaswera bwanji. No, comrades, as usual, tiziyankhula. Suti kapena tisiyakuyankhula chokuti yayi zisankho kapena candidate wathu sasizi kuyenda mmene zikuonekeramo. Tidikira ndithu malizati mpaka posirizira tikudikira ndithu. Koma zochitika mkati mowerengera zisankho izi. Pena pake sizikuyenda bwino. Kukangati ndinanenapo nthawi nakenso kuti zipani ziwiri MCP ndi DPP zochita zawo zimozi. Olokumbula konselu takhati kunena pa kampeni kuti MCP ndi DPP zopanga zawo ndi zinthu zimozi. Ndiye being big parties ndi zipani zazikulu zikuoneka ndi mene mafigara amene osasimikizika amene akutulukira. Wina akusogola, wina akusogola ku Central Region, wina akusogola kumpoto, wina akusogola kumwera. Akupikisana MCP ndi DPP. Amalawi, this is the time. Asiye na wawa atane. MCP ndi DPP atana okha. Ife tizingoona. Amene tili number 3 UTM mene zikuonekera. Let's just be celebrating. We have made a very tremendous progress. Kuchoka pa ma MP4 amatinenaja. Panopa UTM tinima MP 19 or 20 or so. Tapanga improve kwambi. Plus, this is winning. You can't win an election without having members of parliament. Sizimatheka zimene zozo. Panopa ifeyo UTM, let's just be celebrating. Let's just be watchful. Awawa atana okha. Tiona chisiru ndindani, 1-0 ndindani pa nthawiri awawa. Ifeyo tentingo panga celebrate achipani cha UTM. Let's celebrate. Ndizi pani zina. Kuwina kwa kukulu. Tikamona kuti MCP ikuluza. Ndiye kuwina kwathu kumene koko. Tikamona kuti DPP ikuwina. Ndiye kuwina kwathu kumene koko. Koma, anthu awawa si odalirika. Ayi. Awawa DPP anayendesa boboma. Munaona mene amendesera. Kumakhala zochitika masikando amakhala ambiri. MCP awanali boma, alimboma mpaka panopa. Taona nimene ayendesera zinthu. So Malawians, ine am only very happy. Ndine munthu okondwa kwa basi. Ndikamaona DPP ndi MCP akumana face to face. Ife tentingokhala pansipo tione. Titolepo nzeru pa zinthu zimene zikuchitikazi pakati pa DPP ndi MCP pa zisankho chimene chichi. 1-0 titolepo 0 a Malawi. Komanso tiphunzire zimene zachitika pene papa next time, next elections. Amalawi tizaphunzire kuvota kwa bwino kwa chilungamo chenicheni. Chilungamo chake zakhale kuti tizavotera anthu omwe akalowa mboma kasintha zinthu. Koma awiri awawa akulimba na MCP ndi DPP. Olanga lowe mboma mmodzi mwa iwo asogole ka DPP lowe mboma ka MCP kakamene boma momwemo. I don't think there will be much change. Mavuto athu azingozungulira azingosanduka mtundu colors. Kukhala wa blue, wa red, wa green, ngati Billy Mankhwe. These guys are not predictable. They are so unpredictable. Zochitika zawo. Mkati muone pa social media, MCP, running mate, Vitumbiko Mumba. Na yasa kuyankhula zache. But yet is in government. Koma za kuyankhula za vice president wa chipani cha MCP, running mate wa chakwera, Vitumbiko Mumba. Zosa sangara sanso ngatizo. Ngatizo si statesman. Wangobalalika. Akulemba zizopanda pache kwambiri pa social media, pa Facebook page pake. Tikuziona. Ku DPP chimozi. Jenasa, she's very disciplined. Koma ena ndi ena amene ni kharakari ya mchipani cha DPP. Zochitika zawo so zokhangati so zosaonesa kuti pali umunthu weni yayi. So running mate wa MCP ndi uyo akungobwebweta. Running mate wa chipani cha DPP, she's cool. Kakuti mwina ndi lawyer komanso discipline imo. Sakuyankhula zambiri aya angosatira. Zomwe zichita ku Malawi Electoral Commission. Koma MCP ambakali kulira. Ena kuti ayi bwanji alwala mkambepo adasoka bambe bwanji mavoti sakuyenda meti maganizera. Amalawi. Don't waste your time asking so many questions. Ife tinali pa ground timathamanga kupanga campaign. We know zina zake zinthu. Mene zikuyenda papa zina kukhala mene zilili. Dasoka bambe has been very new kuchipani. Usogolo wake sulu watenga kale ayi. Watenga sana tenge kale usogolo wake. Komanso nthawi imene usogolo mene umakhalapo
kunali kuti anthu ambiri alembesa kale achipani cha DPP ndi MCP chifukwa ndinali zipani zokhazikika. Ifeyo had problems. Kufa kwa Saulos Chilima kuja kunasogeza zinthu zambiri. So many people gave up. Remember, tinavutika kwambiri kupeza msogolo wa chipani cha UTM. Tinavutika kwa basi tulipress Saulos Chilima leadership. Tinavutika Malawi. Let's be honest. Samana mizani papa yayi. So Daiso Kabambe anazabwera mochedwerapo. Koma naonesa mphamvu ndithu. Ndipo onesa mphamvu. Because time imeneyo ya Saulos Chilima, when you remember, in 2019, UTM got only four MPs. Koma taona ni mavota amene anapeza Saulos Chilima pachisankho chapa national 1 million votes. Panopa tikupeza mavoto ochepa pa president. Koma tikaona kumbali ya kuma MPs, we have really improved. And this improvement yachitika because of the leadership ya Daiso Kabambe. So Daiso Kabambe has won. Of course, kwao mwina sisi naende because he was on national duty. Amatamanga up and down across the country. Sana pake campaign kwa mbili kwao, kumuzi kwao, kumasambati, kuchoro. So, 20% tivesani bwino. Siti na luza UTM hai. Being new, tukula kumene kundale. So, we cannot say kuti tili in bad shape, no. And I'm very confident. And panopa, I wish kuti UTM, women kulandira mautenga. So many people want to join UTM this time. Chomwe chikuti sangalasa. Amalawi ambiri panopa afuna join UTM. Because ambiri sana lembese. UTM will never influence a lot of people to register. Nayo lembese la meki na ita sekedwa kale. Daiso Kabambe ama tulusa fundo zake zoti tizampase vote ya usogolo ziko lino. Kuna luta anthu ambiri, kuna luti meki kalenda yao ya registration inalita sekedwa. So anthu ambiri amene amamsupporta amamsupporta Kabambe tikamapa campaign. Even if tikamaenda across the country or campaigning or kumayankhula. So many people amene amandisatira anandisana lembesa. I remember I used to say like this, blaming people amene anapanga register. Amene sana panga register. Zimene message metatumisa kwambiri kwa Malawi. Imafikira kwa anthu olo imafikira kwa anthu omwe sana lembesa. Hata sindikira kuti kutem kuli msogolo wabwino. Koma the problem is kunalibe kulembesa sana lembesa anthu ambiri. So anthu ambiri amene sana lembesa. Amene anamvesa bwino fundo za Daiso Kabambe. Koma analibe kutekera kuti avote because they were not registered. So it's a winning tawinabe nditu. We are in good position. It's up to these 20 members of parliament achipani cha UTM. How are they going to organize themselves ku parliament? So 19 people or 20 members of parliament UTM kulowa ku parliament. Ndikona ngati parliament ikakayomveka bwino kwambiri. They will stand as shining stars in the parliament. So grewao fundo zimene amadida pa campaign Daiso Kabambe. These people fundo zimene zija akazigwisa ntchito ku parliament and will be well positioned. So comrades, nthawi ndikachisiru. Tikona ngati 2030 mpatali. Si patali hai. People are going to register in large numbers in 2030 elections than this. So Daiso Kabambe fundo zake zija sizinafe zidakali mwa anthu omwe sana lembesa. Omwe akuyembekeza nditi kuti 2030 Daiso Kabambe zatani azalandire vote. So it's up to us or all the well-wishers ku Malawi, how best are we going to support Daiso Kabambe nthawi imene 5 years imene ilipo, because he's the president of the party. Tigwira naye bwanyi ntchito, how best are we going to help him? And we have got more time to bring Kabambe, to make Kabambe the way we can make him to be a good leader 2030. Kuti azawine chisankho. Alibe maishu zambiri Daiso Kabambe. Nzeru zake zomwe zija nditu. So comrades, Malawians, we need a good government. Kwa panopa awawa awiri awa MCP ndi DPP amene adapisogoleyo. Ndikuona nga DPP isogola ndikale. Akasogola DPP awawa. Pang'ono akakhala kuti nawonso amakonda dziko lathu la Malawi. Akuza kubera kuti fundo tina take timene Daiso Kabambe amakamba. Komanso Daiso Kabambe aphuzazo zambiri ngati DPP imene itayendesere boma. Kabambe is going to learn a lot from this leadership ilipo, and it's very good for him. So comrades, Malawians, don't worry. Musadandaule. I'm very happy. Tapanga improve. Komanso popanga improve up akulu achipani cha UTM omwe akhala kugwira chipani cha UTM awinanso
ndipeleke ulemu wakulu kwambiri kwa Dr. Patricia Kaliati. Comrade Patricia Kaliati wapanga zinthu zabwino kwambiri chifukwa chokuti damene ku parliament kuja akakhala munthu wamkulu mmene ndikuonera. She's got experience ya ku DPP ya ku MCP ku parliament kwakhala bwino kwambiri because Kaliati is there to guide members of UTM amene ali achilendo. Kuliso Ndovi, Comrade Ndovi is also there to help how to guide members of parliament achipancha UTM ku parliament. So we stand a better position. Sitili kutali kweni yayi. Ayi. Zose zili bwino Malawi, don't worry. Koma wawa DPP ndi MCP asiyena zimenyana. Ena upanga za mankhwala, ena ugawa za upandu, tikuziona. Awawa ni masavage. DPP, MCP zochitika zawo za savage. MCP panopa ikupanga benkhaza ndithu, ikuluza chisankho, koma ikupanga benkhaza kwa Malawi ena. Akuvutika tikuvutika muzochitika zina ndizera za maoffice umu. MCP idakali kupanga nkhaza. So comrades Malawians, what I'm assuring you is we are in a better position. As number 3 chipancha UTM. UTM is got a lot of advantages. Ulemu wa ukulu pasipani zose zimene zikupikisana zitatu uli chipancha UTM. There are no issues in UTM. Inde tukusala mbuyo mafigures mwina komabe integrity chipancha UTM is very strong, very promising. Ku 2030 boma la Malawi lizasinta. Chachikulu awawa awiri awawa akatana amene atasogoleka ata wineyo akangwendesa kubwino zinthu pang'ono UTM is going to take over. Komanso akamala kuisa amalawi tikhalabe ndi hope kuti amene wawa amene tenese boma panopa ka DPP yo yiziyendesa boma ili 5 years ikamavutika amalawi tikhalabe ndipo kugwira pena kuti awawa akatuluka pa DPP pabwera anzero alo hapa andana dasikabambe wa UTM akuza kulo hapa. So comrades, this is my position this morning. Sorry galu wanga lero ama warusa kwambiri, I don't know what's happening. Komabe I'm happy to tell you kuti zonse zili bwino kumbali ya UTM. Thank you and good morning.